li los thiab yog me me. Niam thiab txiv los muab peb xya tus Hmoob tab sis muab mus tsis txaus rau peb, muab ob tug nkauj muam thiab tus ib npawg no kuv tsis yog no coj los hais rau peb lub neej. Ces yog nej kawm Ua qab no hais rau nej sawv daws paub hais tias tom no yog ob tug kwv, tus no yog Tsim Nuj Yaj, tus no yog kwv Pov Kws. Ob tug no yog ob tug kev hais kwv txhiaj thiab kev hais nkauj. Kuv thov nej npuaj tes tso tais. Tus muam no zoo nkauj nyob lub nrab no, lub npe hu ua Xiav Hawj, yog ib tug muaj siab dawb siab dav thiab koom cov tij cov kwv uas yuav sawv daws tuaj ntawm no tuaj ntsib tau peb sawv daws. Muaj leej twg nyiam li cas los yeej txawj hais lus qab zib kawg nkaus thiab. Los kwv txhiaj los koj yuav tuaj qhov no yuav kawm tau los nej ces yog hais tias ob tug nej mus yeej kom hais tau kawm lus. Thov nej muab tes tso tau. Zoo siab yog cov niam cov txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua tus thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog ua tsaug rau ntawm koj tus thawj coj ram npe los mus tau coj cov niam txiv pej xeem sawv daws los nyob tuaj khov rau rooj teb no. Nrog qhov ntawd thov ua tsaug rau tij laug Vam Hawj, twb yog tus thawj coj tsoom nroog nyob rau no, saib xyuas tag nrho tsoom pej xeem sawv daws. Nrog qhov ntawd thov hawm txog tsoom Txoov Kav Pov Tswb los mus tias cov tuaj qab tuaj num txhua leej txhua tus rau cov niam txiv no, pej xeem txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv, niam txiv laus neej muam phooj ywg los nyob no yog zoo siab. Hnub no kuv tuaj txog ntawm no zoo siab rau nej sawv daws, tsis muaj dab tsi tuaj pauv tau txoj kev zoo siab yog. Yog li ntawd kuv kuj coj tau ib sob tub ki, yog sob tes taw hais kwv txhiaj keeb kwm thiab lwm kev cai Hmoob li teej tug yog. Xws li muaj Maiv Hwj yog tus ntawm kuv ib sab no, tus sab tom ntej yog Maiv Ntxheb, nws ib lub npe hu li ntawd, ib lub npe hu ua Maiv Xia. Yog li ntawd nws yog Maiv Hwj tus lam tuaj ua ke kom tau khub. Tus sab tom ntej ntawd yog Pov Kws, hais kwv txhiaj thiab hu nkauj. Tus sab tom kawg yog Tsim Nuj Yaj, hais kwv txhiaj thiab hu nkauj yog. Zoo siab peb yuav tuaj tsis muaj dab tsi, peb ib lub suab, qab qab zib tuaj daws nej siab xwb los thov nej zam lub txim pub rau peb. Ua tsaug rau phooj ywg Yiaj Tswb. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, cov laus cov hluas, cov loj cov me huv tib si. Ua li tej kuv tau hnov lawm, ces muaj ib qab yeej xa xov rau kuv hais tias Yiaj Tswb thiab Maiv Hwj thiab cov phooj ywg no rau suab rau nws niaj xwb, kom ntsib thiab tias xav koj lawv pom tias xwb. Tab sis hnub no ntsib thiab pom lawm, hnub no nej sawv daws kom txhob Maiv Hwj Yiaj Tswb thiaj li pab plaws no kom muaj dag muaj zog, kom muaj nyiaj muaj txiaj. Tus muaj txiaj ntsig ntau los kuj yog thiaj yog ntsig huv tib si, tus muaj khoom npig tsaug los puav leej yog thiaj muaj ntsig huv tib si. Peb mus ua tsaug thiab tuaj hu tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej tuaj tas nej tuaj txhawb thiab tuaj pab thiab, peb lub tseeb no nim hnub thiaj loj zuj zus kom nws txhob ploj nws txhob tuag mus, lwm zaus peb thiaj yuav caw tau lawv coob coob rau tuaj thiab. Nej mus ua tsaug ntau tag nrho. Zoo siab yog cov niam cov txiv uas hnub no kuv tau tuaj pom nej txhua leej txhua tus. Kuv mus txhua txhua lub nkas nyob rau Nplog teb Thaib teb lossis tias yog qhov txhia chaw tsis muaj ib lub nroog uas xws yam cov tib neeg yuav coob npaum li nej lub no. Kuv ntseeg hais tias nej lub no yog nej thoob siab koom tswm coj los txhawb nqa lub tsiab peb caug tiag tiag ntawm peb ua li tub tub yom. Ua tag nrho sawv daws tsaug na. Tab sis thov txim os, thaum nej pom kuv nyob rau hauv movie mas Nws tus ntawd loj loj siab siab thiab dawb dawb zoo zoo nraug, tab sis thaum pom kiag tus kheej lawm pw me thiab tawv thiab dub tawv tsawv. Txawm zoo li cas los xij tshuav peb sib ntsib zoo yog tsis ntsib no yog kwv tij sawv daws yog. Yog li no zoo siab peb sawv daws tsis muaj dab tsi peb yuav nqa ib leeg ib lub me suab tab sis coj tuaj dib cov niam cov txiv, txoj kev nquag txoj kev khwv los rau tsoom nkauj muam rau sawv daws kom sib hlub xwb yog. Yog li no tsis muaj dab tsi, kuv tuaj lawm kuv hais ib txoj paj huam ua ntej rau peb mloog. Dhau ntawd kuv yuav los hais ib txoj kwv txhiaj uas xa xyoo laus ib ntsis tom qab mam li hais cov kwv txhiaj los tsav xyoo tshiab rau peb thiab. Ok no kuv los hais ib txoj paj huam uas noj tsiab peb caug rau peb mloog ua ke yog. Lub xyoo laus tau tag tsis muaj, tsiab peb caug xyoo tshiab tawm tuaj, kab noog quaj ya ua npoj tshaw, npaj dej taws los tos xyoo tshiab, tua dej ntshiab thaum ib tag hmo, xyov los tso kub npua hauv dab, txi xwm kab thaum qaib qua lawm, qw zom zaws sib xeem cuab npua, muab qaib tua coj los pw pob, dab qhuas coj tu moo xiab ib, kev sib ntsib yuav muaj zuj zus, muaj tej tug mam tua npua noj, mam sib coj sib caum hauv cawv, neeg qaug cawv qw los vab vab, cov me nyab mas caum tsheej tshua, ho cov hluas mus ntaus tuj hlub, lawm tas hnub tsis nco qab nkees, cov ntxhais pees mas khiav sib daws, cov niam ntxawm sib yaum tshwb tshaw, mus zom zaws mus nrhiav chaw nyob, zaum tsheej sob ncig lub tshav qab, mus saib tej tub thiab ntxhais dhia pob, sib tw nyob tsis nco tshaib plab, tshav ntuj ntab lub hnub yuav poob, ntxhais thiab hmoob mov tsis nco noj, ntxhais mam coj hmoob los xyuas tsev. Hnub tsis ntev twb yuav tsaus ntuj, nplooj siab yug txoj kev nkauj nraug, tsiab peb caug no los zem xauv npo, txawm yuav no npaum cas los xij, qhov ncauj zij twb tsheej lub nkaws, tseem nqa taws tuaj nraub rauv ntu, me nyuam me tsis pha ntxias me nyuam pha li, ua txuj ci kom me nyuam nplaj, lawv yuav npaj lub siab tos txais, seb cov ntxhais tos ua YouTube, ua tau hu lawv ua ntxhais vauv, muab taws rauv tsis nco khuv xim, tsis yooj yim lam tau nqaij noj, tus thawj coj kev cai tshoob kos, npaj siab tos seb puas hnov pw, twb mus pw los tseem mloog ntsoov, seb nraum zoov puas muaj neeg tuaj, dheev lam muaj hmoob nyiam cov ntxhais, puas tau txais lawv kab luam yeeb, paub tsis tseeb tej zaum yuav pw, dej caw ntws yuav tau tsiab peb caug ces vam li no xwb. Ntawd ho rov qab los muab xws yam li muaj lwm yam coj los sib quas mus rau peb saib ua ke thiaj li tsis dhuav qhov muag thiab yog. Tsoom phooj tsoom ywg zoo ua neej nyob, pom cov ua yawg cov no ntus, tuaj tso los rau xob tso mog tos ntua ib xyoo ntuj zeeg los, lug rov los puag taw zos, yuav los muab ci pas tsiab khoom peb caug no. Thiaj mus hais kev txwm laus neeg tuaj nplawm thuam taug cheb thuam tos, hais nplawm nroj nroos rau hnub poob zam qhov koj ntses tsis hnov los, ho muag nyob tsis pom mog, muaj tsiab no tas lawm tes mi sib nrho koj tes tub tes ntxhais os tes tub nraug les nraug laus txiv yawg ntsuag tub yawg ntsos los muab tsiab no tag kom txhua leej txhua tus nrhiav kom tau pom tes niam tes txiv los nyob kom muaj hauv khwv kom tau noj tes tub tes ntxhais los rau siab ntsuj ntso mus kawm txuj kawm ci yuav sawv los ua Hmoob txwj vam laug tus thawj coj mog. Nim kwv tij Hmoob ntuj tsis teb rog, pom cov no los yawm cov dhau ntuj tuaj tso, Los teb chaws los yeej hais tias ib xyoo ntuj tseeb los puag ta nkaus yuav npam siab sib qeeg los los koom ib tsiab peb caug mus thov kev txwm kev laus tuaj. Ho cheb me thuam tom nplawv thuam tog, nim nplawv vim xaiv vim lub nrov ntuj roob hnub poob zam. Qhov lawm qhov dej nrov nroo puag qhov sau, niam txhiab ib sim neej ces vim plaub vim ntug sawv tsis tau. Thov foom ntsuj ntshis rau cov me nkauj hluas nkauj seev pom nraum pom, ho tso txhua leej txhua tus muab tsiab noj tag los kom nrhiav tau vauv mog. Tej niam tej txiv los khwv kom muaj noj ua kom tau haus, hais rau tej tub tej ntxhais los rau siab ntsuj, ho ntso mus kawm txuj kawm ci los nyob kom tau yuav los sawv ntuj nraim ua Hmoob txwj vam, laug tus thawm hau mog. Nim xyoo no nim zoo nej niam los zoo kuv xyoo tiag lawm, nyob ib leeg ib rooj ntuj lawm kev deb txhiaj niam lawm txhiaj xyoo nim pom kuv ces nim pom piav yus yeeb rau lub me xov tooj. Ho ib nim sawv ntuj nraim rau lub me TV los hais rau nej hnov ces tej yus ywm los ho tsis tau kov. Xyoo no nim zoo niam los zoo xyoo muam zoo txoov kav pov tswm zos nyob mus thawm lawm neeg khov thiaj li tshaj ntau mus tuaj sau ntawv txog txiv tub yuav rau suav neeb nqe tuaj txog yuav tuaj tuav tas leej hlob tus yau tes laus tus hluas tes los kom txhua nrho yuav tuaj hais rau tsoom me kwv tij kwv hluas txhua leej txhua tus ne, ua neej kom sib sib hlub txhob sib nrauj tseg kiag kev txhob sib tso los zaum tsum. Ho tsawg peb hnub los nqis peb hmo yuav los tham me kev phooj kev ywg txoj kev los sib kho mog. Nim yog tsoom phooj tsoom ywg zoo yav ntuj txheej tuaj thaum ub, nim pom kuv ces nim pom sawv ntuj. Hais li nraim rau daim me yeeb yam kiab los ces tej num nim los tsis tau rub. Xyoo no nim zoo niam los zoo xyoo muam zoo txoov kav pov tswm zos ces nim muab lub me xov tooj ntuj nraim coj los sib hu los txog kuv txiv tub no li yuav rau suav neeb tuaj ces nce hlo tsheb tooj ho tsheb hlau kiv vus voos thawj tho lawm niam nqis peb hnub nto taw tuaj txog sib ntua yuav tuaj pom tag tes laus tes hluas los tuav tes ntxhais dhau tes tub txiv leej tub tuaj txog lawm ces nim hais sam xov nraws rau tsoom phooj tsoom ywg txhob los muab tes me kev los sib chim los txhob cog kev los sib ntxub tes nyab los sau siab zus zog los hlub hlub lawm tes tub mog. Sim neej no ib xyoo ntuj zeeg los txog lawm tav num nuag tuaj peb zaum ua ke niam peb hmo los nyob peb hnub yuav los tham txoj kev sib kho ua neej kom sib sib hlub ces nim yuav lub lam xeeb xauj xi ntiam teb los tus ceg ciab hais rau tes niam tes txiv kom ntse liab los muag tshiab mog kom tes tub tes ntxhais rau siab ntsuj ntso mus kawm txuj kawm ci los kom tiav qib siab hais rau tes tub lag cov ho tub hluas los kom leej hlob khwv tau nyiam puas los leej yau khwv kom tau nyiam txhiab tes laus laus teb nkus nkoos los kom ntse liab los muag tshiab mog. Ua tsaug yog.